dyan tunog. naman kahit. So what's up mga so meron tayong Subaru WRX dito, pakita ko. So guys, ayun yung WRX. HPS exhaust, Brembo brakes, Ori Grace, naka coilovers daw to, hindi ko alam anong coilovers. Ayan guys, Advan Neo ba? Ayan guys, blue. Kulang pa sa abante pa. Kunin nyo na. Puta na, grabe na abante na. Naku, kung mabangga ako pa yan. Puta, kinisa. Tangina! Wild! Wild! Abante mo. Get nyo na to guys. Hindi ko pa alam yung price, pero message lang kayo. Yeah!